Fel cyflogwr, mae gwybod bod rhywun yn gallu siarad Cymraeg yn ychwanegu rhywbeth sylfaenol a rhywbeth pwysig iawn i unrhyw un sy'n ymgeisio am swydd. Pam da ni'n edrych am rhywun sydd yn gweithio, sydd yn eisiau dod i weithio yma i'r Cyngor Sir neu'r Bwrdd Iechyd lleol, da ni'n edrych am rhywun sy'n gallu cyfathrebu'n dda. Rhywun sy'n mynd i allu deall anghenion unigolion yn y gymuned, gallu deall y gymuned, ond yn fwy na hynny, bod nhw hefyd yn gallu ychwanegu at y sgwrs, at y drafodaeth, a bod nhw hefyd yn gallu bod yn rhan o'r sgwrs honno. Felly mae'n holl bwysig yn bod ni yn chwilio am, bod ni fel cyflogwyr yn chwilio am bobl sy'n gallu siarad Cymraeg, bod nhw nid yn unig yn gallu siarad Cymraeg, ond yn gallu siarad am eu pwnc ac am eu maes yn ystod drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac mi yda ni fel cyflogwyr yn meddwl bod hwnna'n sgil hanfodol, yn sgil ychwanegol. Mae'r cyngor yn fwystfil mawr. Mae yna filoedd ar filoedd o swyddi ym mhob awdurdod lleol. Yma'n Sir Gyfyrddin, mae yna tua 10,000 o swyddi, felly mae'n anodd mynd i fanylu'n union ar pa swyddi sydd ei angen. A dwi'n gweithio hefyd i'r Bwrdd Iechyd gyda llaw, ac mae nhw'r un math, mae yna filoedd ar filoedd o swyddi, ac felly mae'n anodd iawn dweud yn union. Ond mi allai ddeuthoch chi bod yna rhai swyddi yn benodol sydd angen mwy o sgiliau'r iaith na swyddi eraill. A'r swyddi hynny ydy'r rhai lle ydych chi'n gweithio gyda'r cyhoedd, lle mae rhywun yn gweithio gyda'r cyhoedd o ddydd i ddydd, os ydych chi'n gweithio gyda'r unigolion, neu'n enwedig unigolion bregus, plant, henoed, neu jyst pobl yn gyffredinol sy'n byw yn eich ardal chi. Felly mi fydde athrawon yn naturiol yn elwa o allu siarad Cymraeg, ond mae swyddi yn y maes gofal, swyddi yn y maes iechyd, ac unrhyw swydd lle mae angen ymgynghori neu siarad gyda'r cyhoedd o ddydd i ddydd, mae'n mynd i fod yn hollol hanfodol bod nhw'n gallu cyfathrebu drwy gyfrwng Gymraeg a'r Saesneg wrth gwrs.